Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat manipod iti pagayam, ang nagpailingad itinagan at tonton at tagal la unyon. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, tonton ko malatan ti iyawag mo kanyak. Tagal la unyonak. No sa dino apaset, pasensya kayon no jakon imbaga. Dakkel ayaman ko iti apo ta nagsublimanan dagiti nagpipintas ken makaliwliwa dramayo. Nga uray no babaan itan iti YouTube. Aklunak na ubingak paylaan, naasama ko nga agdengag kadagiti dramayo. Ta isulat dengdenggak ken liwliwa no isurot nak ni tatang ijay talon. Agmay-may sa aklaang nga anak manang, kat di makelak iti nakurapay a pamilya. Subyan taman nga rod idi tawan 2001. Adaak idin iti umuna atukad ti kolehyo. Maudin Arabia mabantayan ti bangkay ti inam, anak. Maudin Arabi ti pan nakakita taken ko ana. Intun bikat itabon tayon ti inam. Tatang nagsapa pinanawan na ta ti inam, anak ko. Kapoy ti traitor sakit na. Unyarot tatang. Di akong matungpal dagiti karikan ko ana.
Nga iyaon kayo itirigat. Saan na matong paltarapap na ang makita na nagmarcha itintablado. Awanan ni Nanang. Inanawan na tan. Tonton, anak. Nasaam na ito yung pasamang tatang. Kasladyak maklon. Ikag umamaklunan, anak ko. Tawanan ti maramidan ta. Impulangan ti inam ti bulod na abiyag iti namalsua. Narabyan kayo manan tatang. Papapanan nyo aya. Naglibliwa ang anak ko. Amumon, ti kayat ko asawan. Naggapo kayo manan iti sugalan. Anak, amumon ta kayat ko ti makailiwliwag. Isamap mapanak iti daya alugar. Ngam awan ti magimulan nyo iti sugal tatang. Ang mga nanya pa iti mapasamak kada kayo. Di pagtanagan, anak ko. Ibagak matayin, pagliwliwak lang. Saan kong aramitan abisyo? Saan nyo may bagaday tatatang? Ang mga nagbalaw kayo. Nagbaling kaya mo na bisyo yung tisugal. Ang mga nusan yun to na maikaday ta bisyo. Saan ko nakmet? Tonton. Nalang, inggagat maturugan. Masapa ka manan nga agrubwat inton bigat nga agpabagyo. Tatang? Ala, anak ko, ingka maturugan. Tapno di ka maladaw nga agbiyahe inton bigat. Ama pa nag-eskwela, ijay bagyo. Naulimak ti balay Awan man nga tan ni tatang. Amang ano napan manin iji sugalan na pagliwliwaan na kano. Ay, una yan. Kaya't ko alapdan ni tatang iti panagsugsugal na. Ngam awan mo't ti maramidak. Sa bagay, di nakngot baybayan iti panagadal ko. Iso ahusto la siguro ti... Ha? Sika siguro ni Tonton, anya. Si Mangpat kagaya man. Kaya't mo ti agmerienda. Sino kayo? Ay, at kagaya mo, anak ko. Iso ni Nelia, anak. Isun ti baro nga inam. Anya? Apaya di ka matagtagar Tonton. Kagoran na, kaputain sangpot ko ni Nelia dito'y balay. Ay, anak, maawatan na kumamit. Ubingak pa yan nabalo. At damot na kiti pagkasapulak. anyan tatang? Awan pa'y makatawan, manipod pimusay day dinanang. Ngumad na nadagos kasukat na. Tonton, uraan niya ti aramidan ta. Saan na maisubli ti bihag day ti inam? Natayan. Rumbang lang aklunan tan, kat mga baruanan tan. Iso nagpabaro ka mo tiniti asawa, kasta ka di. Ay,
Nagbiit mo tin nalinipat mo day dinanang ko. Naglakamot tin ti panang isukat mo kan kuana. Una yan tatang. Jaklay pagarup alaklakaam ti mangalay ti kasukat day dinak. Madiman tiriknak, awan ti mabalin ko manang Emi. Tasaan ko met ama ipaay ti pagragsakan ti amak. No sigud ket minalam nga agawidak nga agapo iti pagadalan iti syudad ti Bagyo. Manmano idin asumang petak ijay balay mi, kabayatan ti panagis-eskwelak. Nagbordingak idi iti bakante a papaabangan ti ikit ko iti syudad a pagadadalak. Babaan iti kaasi ti Apo, sa anak mo't anarigatan, takaarubak mo't laeng ti may sapay nga ikit ko, nga inauna akabsat ti amak. Agingga iti may sangal daw, na idanon kanyak ti damag anauram ti balay mi, iso adagos anagawidak, taamkek anaisagmaken ti amak, ken ti kakabkab balay na. Naimbag ta nalasatan niya ti oram tatang. Kunaklakit din man yan tinapasamak kada kayo. Ay, Ngaman yan tatang. Di maputi amin na naipundaryo iti day dinanang. Linamot amin ti apoy. wan nga rod anak ko. Awan apulos ti na isalmar mi kadagiti alikaman. Tay nagbalaw kami kan ni Nelia. Nakulan ti apoy. Anya kami tinapasama kaya? Jakbat amo anak ko. Aging gaita. Jak pa'y lapat dyan, anaura man ti balay tayo. Ala, saanan aday ta tinapatagtatang? Ti importante, nakalasat kayo kan ni Nana Nelia. Agyaman tayo lang ang tawon ti dagas sa napasamak kada kayo kan ni Nana Nelia. Kaya't mo asawan, tonton. Naaklon mo ni Nelia, kas may kadwa nga inam. Awanan ti maramidak tatang. Agdandan na kayon. Katamo kasaan kayon amalapdan pay. Tonton Barok, nakaidasara kon. O may kantamangan tayon kada tatang mo. Sige, Nana Nelia. Umaya kon. Barok, ano samla ko man tilinutok akanan tayo Manumat lang amin tay tangdan ko anak ilabada. Ha? Gamdi kagdanag Barok. Taintun sumaruno. Nana, saan ka napili ti makan? Amo ni tatang dayta. Tonton. Kan may isa, sana rin mga pilik pa ilang no anya ti may dasar. Importante, adamakan. Kat rumbeng lapag yamanak dayta. Sapay lakuma, tamaawatam ti ibagakken ka, tonton. Anya dayta tatang. Saan mo't amay libakken ka tinapasamak at trahedya. Kaputa na uram ti sigud abalay tayo. Kinasapulan ang nagipatakderak iti sabali.
Kanudyak aramidan ti kasta, awan mo ti pagnaidan tayo. Tatang, Iso asapay la kumata maawatam. No pagsardengan ka pa'y laeng iti panagadal mo. maawatak tatang. Anya nga rod? Talaga akasta ha? Pagyaman ak no maawatam tuntun. Kasarsarita kan iti nalapat. Pamangan no isidir mong tukit di kanyak ti panagsardeng mo. Manggedak kabayatan ti panagsardeng ko tatang. Agor nungak. Tapno makainrolak tumatlaan. Adakan kaday ta anak ko. Hangam no ita, agsardeng kapaylaeng iti panagadal mo. Amok ti marikrik nam tonton. Nangagong amin ti panakisaritam iti amam. Ket nadlaw ko akas ladi na ingkaskaso ti imbagam apa nag-enrollen. Awan samot ti panggap ni tatang amang paadal kanyak, Nana Nelia. Ngamin, kaslawan anyaman kan kuha na timbagak. Tonton, Makataunan ti nasayang iti panagadal ko. Diyak kayat tagsayang pa iti kundaway. Kayat ko ti makadal. anya nga ro ti panggap mo itabarok. Kadamot ornong ko iti panagtrabaho, bayat ti panagsardeng ko nagadal. Ha? Agin rolak. Makamuditan. Talaga kayat ko ti makadal. Kayat ko atun uyin dagit arapahap ko. Sigurado ka kadi, tonton? Uwin Nana Nelia. Aramatag tinaornong ko. Iso ti pag-enroll ko. Talaga kayat ko ti makaadal. Nasair ti riknak, idi kinasaritak ti amak. Ta idi damo, kaslaawanan ti panggap na amang suporta iti panagadal ko, manang Emmy. Gapu iti napasaran mi a trahedya. Ngem impamuspusak ti panagenrol ko. Idi nang rugin ti klase, nariknak matlaang ti suporta ti amak. Tamang tadmat iti allowance ko nga uray basit laeng. Nga isut na karagsakak launay. Narikna na siguro ti gagar ko ang makalpas iti panagadal ko. Kat uray kasano ti kinarigat ti panagbiag mi. Nagbinulig kami iti amak, tapno makalpasak iti panagadal ko. Idi nakaturpusa kon iti kursok manang, nagsapulak adagos iti pagtrabahwak, tapagururnungak iti usarat nga ag-exam. Kat iti asi ti apo, nakastrekak kas maysa a security guard. Kabaalam ka di pa'y anak ko. Narigat tar aramidam.
Igid-gidan mo ti pa nag-review para civil service exam iti pa nagpaay mo ka security guard. Kabagalak tatang. Aramidak ti amin. Tapno matunoy ko dagiti arapaap ko. Aramidak ti amin. Tapno matungpal ko ti karik iti day. Awan dakas na nga uray ibalikas mo, anak ko. Amok mo't ti karim iti day dinanang mo. Ha? Siguro, gapu iti nalaos alitay ko idi. Iso ang nagapurak ang nagsapol iti kasukat day dinanang mo. Tatang? Ang kinapudno na tonton. Ipatpatag ko unay day di inam, anak ko. Ha? Pasensya ka lakuman. No nagdaras ang nakasapulak iti kasukat na. Agampatyan na kuma, anak. Impatag ko iti kasta unay day di inam. Saan ka mabaling nagpasimpleng agripasok kadagiti naskan nga adalag para iti civil service exam? Bayat ti panagjotik. Strict unay dagiti officiality agency nga ayan ko. Ang mga no dati makakita kanyak dito ayan ti jotik kat idanon da kadakwada. Sigurado ang may katak iti trabaho. Ngumuray no kasta. Saan ka mapukawan iti namnama? Basta dawayak, agripaso aklat ta. Agreview ak para iti panag-examin ko. Agano sak, taamo ka masubadan tumot lang dagiti asakripisyok. Masapo lang maragpat ko dagiti arapaap ko. Saan ka sumuko? Basit lang anos daytoyen. What? Basit langan. Tatang! Tatang! Apay, anak ko. Ha? Apay naliday ka, tatang? Awan da ito'y anak ko. Di na kon ikaskaso. Ni, sana mabali na di ka ikaskaso, tatang. Anya ti makagapo. Apay Ha? Ni, aguray ka, tatang. Apay nga awan mo tantiladawan ni Nana Nelia nga da di talamisita. Ay, pimanawan ni Nelia, tonton. Nagsina kami, anak. Ha? Dayta ka diti makagapo, no apay analiday kayo? Imbagak matan. Di na ko nikaskaso. Oh, ay na tinapasamakan ka. Apay akasla maururaman ka amangay ayam itay kanyak. Tatang, nakapasak iti civil service exam. Nakapasak! Ay nakaanakan, nakasarita kundi magtulungkan ka. Tapno makastrat ka iti government service. Ha? Agpaiso, Auntie Ibiang? Huwag kaanakan, naipasam ti eksaminasyon mo kat nangato pa iti gradom. Iso analakakalaangan na makastrat iti gobyerno. Ay na, sapay la ko ma, Auntie. Tapno makatulong ak maton ka ni tatang. Kaya't kung amin ngagsardangan ni tatang ngagtalon. Kaya't kung aginanamot ti amak. Ay nasaya at naitapanggap mo kaanakan. Kat di kagdanag. Siya kunti magibagbaga. Nalaing ka. Iso amamati ak amakastrat ka iti government service. Sapay la ko ma, Auntie Ibiang. Sapay la ko ma.
Anak nga rod anapa ay manang Emmy. Kat nakastrekak nga agtrabaho iti gobyerno. Pinagsardeng kumutan ni tatang nga agtalon. Taamok no kasano tirigat ti maysa mannalon. Ininot anapaduras ko ti panagbiag mi ken ni tatang. Kat ininot met anatunoy ko dagiti arapaap ko. Kat sagot ko ti amin abunga ti rigat ko. Iti amak ken iti day dinagawanan nga inak. Itamanang adamot tan bukod ko a pamilya. Kat agyamanak tanasingpet ken man nakaawat tinagbalin nga asawak. Isu nga awan ti parikot mi. Kayat ko laeng nga ibati kadagiti dumdumngeg daytoy apanirigak iti biag. Saan tayo nga agsardeng amang tunoy iti arapaap tayo? Tanubuyugan tayo iti aramid ti panagkararag tayo. Saan na tayo abaybayan ti Apo anamarswa? Agyaman ak unay manang Emmy. Tuy pagayam mo, tonton. Pagayam at tonton, agyaman ak matken ka iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Nagmayat pagayam ko. Napnuan inspirasyon. Ta iti likudan dagiti napasaram arigat ken panubok iti biag. Nagunod mo matlaang dagiti arapaap mo iti biag. Ket gapo iti natibker a pamatim iti namarswa. Laklak amom ita ti imnas ti panagbiag. Alakastan pagayam ko. Kat agyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo. Dito'y programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, ti biyag. Intun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglaban. Asaan kan panubo liday kan ragsa isudat ng Paris kadagiti tugod. Danal tibia